güey. Hasta les vale verga. Hasta les vale verga. A los otros, güey. Está tu verga. Ah, sí. El Javi, el otro. Sí, ya sé quién es. Vino por el monte y te pegó el vino. Sí. Te pegué, güey, y no te saliste a la verga, güey. Pues, a ver, te la mostré, compa. Ah, ya sabes. Quiero acabar el juego, ¿no? Ya acaba. Está tu verga, man. El que habla bien curado, güey. El que está ahí. Yo voy a verme de sofá ahora de frente y yo lo tenía del otro lado del cuarto. El que esté de frente y por la espalda. ¿Cómo están los Felipe, güey? Vamos a hacerlo corto. Ah, otro. Hasta el fondo está Joto. ¡Pásale, bola, Joto! Y tú ven, no tienes a la verga, güey. ¡Ya su madre! Están abajo machín también. Hasta el botón están llegando vergazos, güey. Si no tabla para avanzar. No, esa no la puede que echamos para el voladero, la verga. ¡A la verga! ¿Dónde va, güey? Esta bandera que son putas y no pasan, perro. Ya, maturo por su culpa, perro. ¿Le pegué machín, güey? No, güey, no, ¡A tu verga, man! Ahí vienen. Ahora sí, a la verga. Oh.